la tira. ¡Cubo! Possível e mesmo porque não vou. Sim. Acho que e nós que antes as duas esteja. Total de pai. Venga, ya, hombre. Que não tem nada, não. Hombre, un buen menos, yo valo, ya, si es que... ¡Eh! ¡Ha salido! ¡Venga! ¡Has vinchuto tú! ¡Sí, ya que! ¡Pita penalti! ¡Pita penalti! ¡Venga, pita penalti! ¡Pita penalti, hombre! ¡Vaya puta risa, macho! Fica estressado. Ele fica estressado. Queda uma.